Well, ní fear mór mé le haine scan an gurma mar a deirtar. Ach bhí mé... Bhí mé díreach teachtamá as cadar of de bliana. Agus bhí mé glórug fuaisih. No, ná déanaí sin inis. Tar éis dom tatnamh a bhaint as an cuid oibre, bhí arm rud éigean a scríomh fuaí ins na comments. Níor ceap mé aon rud faoi. Piece of crack, you know? Ach an sin... Swed, Lana. Bhíon an crack agan. Ach táir síl an normálta in Naíre. No! No, but frontin is é sin ó maintí sí le sásna. Cur as. Tá mo cóide ar fad crackáilte fuaí. That's full of that. Is orpachaí. Stop it. Stop. Tá seanach go lána Merla. The best woman is a slave in the kitchen and a whore in the bedroom. Well, nach bhfuil an tálam, tá stríl agam sa kistin. Tá stríl agam sa siomra leba. Agus tá stríl agam ag suchráid ma an ahar. Sha, is no springlód mu híl inis. Níor howlach mé go darlóg seo riomh domsa, you know? Yeah, would you ever fuck us, will ya? Stop. Tá muid ever an television is. Right?